Ытык кырдьаҕас аҕаларын, убайдарын, абаҕаларын, эһэлэрин Ньурба улууһун уонна Түмүк нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Үлэ Кыһыл Знамята, норуоттар доҕордоһуулара уордьаннар, Саха СССР норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ бочуоттаах аат, гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайыннара Яков Иванович Егоровы 90 сааһын туолар күнүнэн ис сүрэхтэн үөрэн туран истиҥник эҕэрдэлииллэр уонна бу курдук этэллэр. Ньурба улууһун тыатын хаһаайыстыбата сайдарыгар үгүс кылааттаах, сопхуос кэмигэр киэҥ бааһыналардаах хортуоппуйу үүннэрии үлэтин салайбыт, үрдүк көрдөрүүлэри ситиспит киһибит үйэҥ тухары үлэни өрө тутан үтүө холобур буолаҕын. Куруук сүбэ-ама, көмө буоларгар махтанабыт. Билигин да тыраахтарыҥ уруулун ыһыктыбакка сылдьаргыттан астынабыт. Чэгиэн доруобуйаны, этэҥҥэ уһуннук олороргор баҕарабыт, таптыыбыт дииллэр истиҥ эҕэрдэни кытары аймахтара, чугас дьоно. Күндү таптыыр кэргэнин, амарах аҕаларын, эйэҕэстэй бэйэлээх эһэлэрин, хос эһэлэрин, педагогическай үлэ бэтэрээнэ, Таатта улууһун бочуотта олохтооҕо Петр Никифорович Миккүсяровы 90 сааһынан олоҕун үтүө-мааны күнүнэн сүһүөхтээх бэйэлэрэ сүгүрүйэн, хоолдьуктаах бэйэлэрэ хоҥкуйан туран итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр, күн сирин бары кэрэтин киниэхэ аныыллар. Эн күүстээх санааҕынан, киэҥ холку майгыгынан, дьоҥҥо-сэргэҕэ үтүө сыһыаҥҥынан ханнык да үлэттэн толлон турбат үлэҕэ дьулуургунан биһиэхэ холобур буолаҕын. Биһигини оҕолоргун улаатыннаран, үөрэттэрэн, үлэһит оҥортообуккар, олохпут суолун ыйан биэрбиккэр муҥура суох махтанабыт. Күндү киһибит, кырдьарга бэриммэккэ, ыарыыга ылларбакка, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ ситиһиилэринэн, үөрүүлэринэн кынаттанан, биһиэхэ сүбэ-ама буолан уһуннук, дьоллоохтук олор диэн алгыыбыт дииллэр Петр Никифоровичка, кэргэнэ Зоя Афанасьевна Тааттаттан, Айхалтан, Дьокуускайтан, Новосибирскайтан, Москваттан, Прагаттан оҕолоро, күтүөттэрэ, кийииттэрэ, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Таптыыр, ытыктыыр күндү киһилэрин Иван Васильевич Мордовскойу үбүлүөйдээх 85 сааһынан истиҥник эҕэрдэлииллэр таптыыр дьоно. Кини үйэтин тухары тыа хаһаайыстыбата сайдарын туһугар туох баар санаатын, күүһүн-уоҕун ууран туран ситиһиилээхтик үлэлээбитэ. Бар дьон убаастабылын ылан биһиэхэ холобур буолаҕыҥ. Биһиги эйигин сыаналыыбыт, дириҥник ытыктыыбыт. Доруобайдык, дьоллоохтук олороргор баҕарабыт. Махтал истиҥ тылларын тиэрдэбит диэн эҕэрдэ эйэҕэһин ыыталлар кэргэнэ, оҕолорун дьиэ кэргэттэрэ. Кыһыл көмүс күһүҥҥэ сайынныын арахсар биир дьикти түгэҥҥэ айылҕам иһийэр оччоҕуна дууһабар туоххаһыйа долгуйа дойдубун ахтарым күннэтэ күүһүрэр мин аҕам алаһар лэбиэм күлүгэр архатын күлүгүн көрүнэн эрдэҕэ. Алаһым кытаҕар хатыҥнаах чараҥар отутун таһыгар оллонун аттыгар хотурун таптайар табаҕын урунар уонна дьэ оргуйдук Амма улууһун Абаҕа нэһилиэгэр олорор үлэ бэтэрээнэ, ийэҕэ албан аат бастакы иккис үһүс степеннээх кавалера күн сиригэр саамай күндү, тапталлаах ийэлэрин, эбэлэрин, хос эбэлэрин Клара Ивановна Саввинаны 85 саан туолбут үбүлүөйдээх күнүнэн истиҥник эҕэрдэлээн, уруй-айхал тылларын этэллэр. Кэрэ-мааны киһибит эрдэ аҥардас хаалан туох баар сыраҕын ууран 10 оҕону иитэн олох киэҥ аартыгар үктэннэрэн, үлэһит үтүөтэ оҥорон, дьоллоох, дьоһуннаах олоҕу олорон, аймах-билэ дьонуҥ ытыктабылларын ыллыҥ. Билигин оҕолоруҥ бэйэлэрэ дьоллоох ыал ийэлэрэ, аҕалара, эбэлэрэ, эһээтэ буолан олоробут, олох араас эйгэтигэр үлэлии-хамныы сылдьабыт. Күҥҥэ тэҥниир күндү киһибитигэр, ийэбитигэр, аҕабыт төһө да эрдэ олохтон туораатар, кинини суохтаппат курдук иитэн таһаарбыккар барҕа махталбытын тиэрдэбит. Баҕарабыт оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ сылаас тапталларыгар угуттанан, ситиһиилэринэн кынаттанан, сүбэ-ама, өйөбүл-тирэх буолан, өссө даҕаны уһуннук биһигини кытта олох үөрүүтүн тэҥҥэ үллэстэн, ыалдьары билиммэккэ, сэргэхтик олороргор баҕарабыт. Таптыыбыт, сыллыыбыт диэн ис сүрэхтэн этэллэр оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Сырдаабыттан төрүттээх Мэҥэ Алдан бочуоттаах олохтооҕо, үлэ бэтэрээнэ Анна Алексеевна Колодезникованы аан ийэ дойдуга айыллан кэлбит алгыстаах кэрэ күнүнэн 85 сааһын көрсөр өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр, баҕа санаа бастыҥын аныыллар. Үтүөкэн күндү киһибит, кырдьар диэни билиммэккэ, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ ортолоругар сайаҕас сыһыаммытынан угуттана үөрэ-көтө, үтүө сыһыаҥҥынан сыдьаайа сырыт. Чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, баҕа санаа бастыҥын, үтүө санаа үтүмэнин аныыбыт. Дьоллоох, соргулаах олоҕу баҕарабыт диэн үтүөнү түстүүллэр оҕолоро, аймахтара. Таптыыр кэргэнин күн күбэй ийэлэрин эйэҕэс эбэлэрин Мэҥэ Хаҥалас улууһун бастакы Наахара нэһилиэгин бочуотта олохтооҕо, ветеринарнай сулууспа үтүөлээх үлэһитэ Светлана Петровна Сивцеваны 75 сааһын туолбут кэрэ-бэлиэ үбүлүөйүнэн Айыы сиригэр үктэммит алгыстаах күнүнэн ис сүрэхтэриттэн үөрэн-көтөн сахалыы айхаллыыллар, урааҥхайдыы уруйдууллар. Күн курдук сырдык санаалаах, ый курдук ыраас дууһалаах күндү киһибитигэр кытаанах доруобуйаны, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ ортолоругар өссө да уһуннук, үөрэ-көтө олороргор баҕарабыт. Биһиги туспутугар ахсаабат кыһамньыҥ, эйэҕэс сыһыаныҥ, болҕомтоҥ, өйөбүл-тирэх буоларыҥ иһин барҕа махталбытын тиэрдэбит диэн истиҥ илдьиттэрин ыыталлар кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, бары аймахтара. Күндү ийэлэригэр Варвара Егоровна Лаптеваҕа 80 сааһын томточчу туолбутунан эҕэрдэ эйэҕэһин, эгэлгэтин, эриэккэһин этэллэр. Эн сүбэҥ, көмөҥ иһин наһаа да махтанабыт. Барыбытын ыал оҥорон, үөрэхтээх, үлэһит гынан, үлэҕэ эрэллээх, эппиэтинэстээх буоларга үөрэппиккэр махталбыт муҥура суох. Бэйэ-бэйэҕэ сыһыаҥҥа, дьону убаастыыр буоларга эн тус бэйэҥ холобуруҥ биһигини үөрэтэр. Ыалдьыма күндү киһибит, күүскэ да күүскэ таптыыбыт дииллэр бары үтүөнү кытта чугас дьоно. Ийэҕэ бу сиригэр кэрэттэн кэрэтэ сүрэҕин сорҕото төрөппүт оҕото ийэ бар бу сиргэ аан дойду аанньалаан киһиэхэ барыбыт махтала. Истиҥник таптыыр олоҕун эрэллээх аргыһын, аҕаларын, эһэлэрин, хос эһэлэрин, үлэ бэтэрээнэ, Российскай Федерация Минтопэнерго бочуоттаах энергетига, Якутскэнерго энергетик бэтэрээнэ, Ньурба куорат олохтооҕо Тимофей Тимофеевич Федотовы ахсынньы бэһис күнүгэр күн сирин көрбүт үөрүүлээх күнүнэн долгутуулаах үбүлүөйүнэн 80 саан туолбутунан бары үөрэн туран эҕэрдэлииллэр, иһирэх тыллары үөрэн туран этэллэр. Киэн туттар киһибитигэр баҕарабыт үйэлэргэ самныбат санааны, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, суолгун сылытар тапталы, олоххо баар бары кэрэни, хомойор-хоргутар диэни билбэккэ, аламай күн сыламыгар мичээрдээн, тулаҕар баар дьону үөрдэ-көтүтэ, инниҥ диэки олох үөһүгэр буһа-хата, үөрэ-көтө олороргор, санаабытыҥ сатана, толкуйдаабытыҥ тобулла турдун, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ ортолоругар сылдьан өрүү дьол тосхойо турдун, таптыыбыт, сыллыыбыт диэн таптыыр киһилэригэр этэллэр кэргэнэ Евдокия Михайловна, оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Мэҥэ Хаҥалас Төхтүрүн олохтооҕо, РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна, Российскай Федерация спордун бэтэрээнэ, Саха Республикатын үөрэҕирии систиэмэтин бэтэрээнэ, дойду оҕолорго бастыҥ тренера номинация хаһаайына, Саха Республикатын физическэй култуура уонна спордун туйгуна, Платоновтар учууталлар династияларын чилиэнэ, күндү тапталлаах кэргэнин, аҕаларын, эһэлэрин, убайдарын, күтүөттэрин Иван Ипатьевич Ермолаевы 75 сааһын туолбутунан итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр уонна бу курдук этэллэр. Тапталлаах киһибитигэр баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, инникитин даҕаны айымньылаахтык, уҕараабат эрчиминэн үлэлии-хамсыы сылдьаргар. Саҕалаабытыҥ барыта салҕанан, уурбутуҥ-туппутуҥ барыта көстөр үтүө түмүктэнэн истин. Өр сылларга элбэх общественнай үлэнэн дьарыктанан, араас таһымнаах күрэхтэри тэрийэн, ыытан, көхтөөхтүк кыттан, Дьаҥхаады нэһилиэгин бэтэрээннэрин сэбиэтин бэрэссэдээтэлинэн үлэлээн кэллиҥ, дьон биһирэбилин өрүү ылаҕын. Баҕарабыт чиргэл тиит мас киилин курдук бөҕө туругу, ылбыт тэтими ыһыктыбат эрчимнээх, киэҥ аартыктары тэлэйэр таһаарыылаах үлэни. Махтанабыт эн биһиэхэ өрүү дурда-хахха буоларгар. Эн инниҥ диэки эрэ барар дьүккүөрүҥ, туруу үлэһитиҥ биһиэхэ үтүө холобур буолар. Эркин курдук эрэнэр тапталлаах киһибитин Иван Ипатьевиһи өссө төгүл үбүлүөйгүнэн эҕэрдэлиибит. Дьоллоох буол диэн дууһаны сып-сылаас иэйиинэн толорор иһирэх тыллары этэллэр кэргэнэ, кыргыттара, күтүөттэрэ, сиэннэрэ уонна чугас аймахтара. Педагогическай үлэ бэтэрээнэ Чурапчытааҕы физкультура уонна спорт институтун доцена, Россия үөрэҕириитин туйгуна, Россия физическэй култуураҕа уонна спорка туйгуна, Саха Республикатыгар физическэй култуура уонна спорт сайдыытыгар үтүөтүн иһин бэлиэ хаһаайына, чэпчэки атлетикаҕа Россия уонна Саха сирин бэтэрээннэригэр спорт маастара, Болугур нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, күндүтүк саныыр кэргэнин, таптыыр-ытыктыыр аҕаларын, элэккэ эһэлэрин Егор Константинович Абрамовы 75 саан туолар үбүлүөйдээх дьоро күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлээн таптал-махтал тылларын ыыталлар. Күндү аҕабыт, эн биһиэхэ тус олохпутун оҥосторбутугар мэлдьи сүбэ-ама, күүс-көмө, өйөбүл-тирэх буолаҕын. Уйаҕас-сайаҕас сыһыаныҥ, үтүмэн өҥөн иһин сүһүөхтүүн сүгүрүйэн муҥура суох махтанабыт. Эн баар буолаҥҥын биһиги бигэ-таҕа тирэхтээхпит, инникигэ кэскилгэ эрэллээхпит. Тапталлаах күндү киһибит, баҕарабыт чэгиэн-чэбдик туругу, сааһырыы диэни билинимэ, эдэрдии эрчимҥин ыһыктыбакка 100 сааскар диэри сүүрэ сырыт. Оҕолоруҥ, сиэннэриҥ сылаас тапталларыгар угуттанан үйэҥ уһаатын, Күн күбэ ийэбитинээн өйөһөн суулаһан, олохтон үөрүүнү кэрэни эрэ сомсон, этэҥҥэ ньир-бааччы олоруҥ, диэн кэрэни кэрэһэлииллэр кэргэнэ Матрена Афанасьевна, оҕолоро, кийиитэ, күтүөттэрэ, сиэннэрэ. Дьиэ кэргэн эрэллээх эркин, дурда-хахха киһитин, күндү тапталлаах кэргэнин, аҕаларын, эһэлэрин, хос эһэлэрин, Чурапчы улууһун Төлөй нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Дмитрий Саввич Попову 70 сааһын туолбут үбүлүөйүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр, үөрүүнү үксэтэр иэйиилээх тыллары тиэрдэллэр. Үлэҕэ дьулуургунан, сатабылгынан, мындыр өйгүнэн биһигини ииппитиҥ. Үтүө сүбэҥ-амаҥ, көмөҥ иһин барҕа махталбытын тиэрдэбит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, уһуун-уһун дьоллоох олоҕу диэн туох баар бары кэрэни, үтүөнү аныыллар кэргэнэ Екатерина Михайловна, оҕолоро, кийииттэрэ, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ Поповтар. Бэҕэһээ оҕо этим. Бэҕэһээ эмиэ да уолан курдук этим. Бэҕэһээ ыччат этим ээ. Оттон бүгүн, бүгүн бэйэ-бэйэбитин утарыта көрсүөххэйиҥ. Ким хас сылы олорбутунан төһө уларыйбыт эбитий? Бэҕэһээ оҕо этим, уончалаах бэдик этим, улахан дьону ымсыыра көрөрүм. Хаһан улаата охсон, көтөр алга олорсон, киэҥ сирдэри кэрийиэхпин саныырым. Бэҕэһээ уолан этим, аксыһыы бүтэр битиим, билигин да эн оҕоҕун дииллэрэ. Кырабыттан үлэлээн, буһан хатан сүүрэлээн, ардыгар хайҕанар кэм да бар этим. Күннэр дьыллар элэҥнии көтөн, кэннибитин хайыыга көрөн, ол тухары билбэккэ да хаалбыппыт. Санаабар күн сылааһа, олох дьэҥкир ырааһа, туохтан да ураты ордуга. Хаһан да бүтүө суох курдуга. Өбүгэлэрбит, төрүттэрбит сөпкө даҕаны этэллэр эбит. Киһи барахсан олоҕо балаҕан аһаҕас түннүгүнэн чыычаах көтөн ааспытын курдук диэн. Биитэр сүүрүктээх чэҥкир үрүйэ уолан, оһон бүппүтүн курдук диэн. Бэҕэһээ ыччат этим, сулууспалаан кэлбитим, улахан киһи саҕа санаммытым. Ырабын дьэ толорон, көтөр алга олорон, киэҥ сирдэри кэрийэн да биэрбитим. Билигинчэ сааһыран, ыал аатыран, Аллаһа дьиэтэринэн олордоҕум. Номно ыраппыт эбит, оҕом туспа суол тэлбит, кынаттарын үүннэрэн күҥҥэ көппүт. Күннэр дьыллар элэҥнии көтөн, кэннибитин хайыһа көрөн, ол тухары билбэккэ да хаалбыппыт. Санаабар күн сылааһа, олох дьэҥкир ырааһа, туохтан да ураты ордуга. Хаһан да бүтүө суох курдуга. Уус Алдан улууһун Чараҥ сэлиэнньэтин олохтооҕо күндү таайдарын, убайдарын, бырааттарын Роман Иванович Бурцевы 70 сааһын туолар өрөгөйдөөх күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр уонна бу курдук этэллэр. Эн эдэр сааскыттан Сардаҥа, Герой Егоров сопхуостарга чулуу суоппарынан күнүстэри-түүннэри үтүө суобастаахтык үлэлиириҥ, сүмэһиннээх аһылыгы бэлэмнээһиҥҥэ хоһууннук, ыараханнартан толлубакка сылдьыбытыҥ. Кэнники сылларга Кулантай аатынан литературнай музей биир эрчимнээх, эппиэтинэстээх үлэһитинэн буоларыҥ. Биһиэхэ олохпутугар күүс-көмө, өйөбүл буоларгыттан олус үөрэбит уонна муҥура суох махтанабыт. Күндү киһибит, кырдьары билиммэккэ өрүү эдэрдии эрчимнээх, чэгиэн доруобуйалаах, чэбдик санаалаах, куруук бу курдук үөрэ-көтө сырыт диэн алгыс тылбытын аныыбыт дииллэр истиҥ эҕэрдэни кытта дьоно Бурцевтар. Истиҥник таптыыр кэргэнигэр, аҕаларыгар, эһэлэригэр Томпо улууһун Кириэс Халдьаайытын олохтооҕо, үлэ бэтэрээнэ Лазарь Лазаревич Тарабукиҥҥа 70 сааһын туолар өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн эҕэрдэ истиҥ тылларын ыыталлар. Холдьуктаах бэйэбит хоҥкуйан, сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн туран, көмөҥ, сүбэҥ-амаҥ иһин дириҥник махтанабыт. Уһун дьоллоох олоҕу, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, энчирээбэт эрчими баҕарабыт диэн бары үчүгэйи аныыллар Кириэс Халдьаайыттан, Тополинайтан, Хаандыгаттан, Дьокуускайтан, Турцияттан кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ. Уус Алдан улууһун Суотту нэһилиэгэр олорор күндүтүк саныыр тапталлаах кэргэнин, күн күбэй ийэлэрин, амарах эбэлэрин Зоя Федоровна Дьяконованы 65 саан туолбут үөрүүлээх күнүнэн итиитик-истиҥник ис сүрэхтэн эҕэрдэлииллэр, таптыыр чугас дьоно. Күндү киһибит айыыһытыҥ арчыланан, иэхсит хотун иэйиитинэн олох үллэр үөһүгэр үөрэ-көтө өссө да уһуннук, чэгиэн-чэбдик сырыт. Сылайары билбэт биһиги туспутугар кыһанар, уҕараабат тапталлаах, дьоҥҥо-сэргэҕэ эйэҕэс майгылаах, куруук көмөлөһөр мааны киһибит. Доруобайдык сырыт, орто туруу дойду кэрэтэ үчүгэйэ эрэ кэккэлэстин, үтүө эрэ түмүстүн, ил-эйгэ эҥэрдэстин, дьол уйгу быйаҥ эрэ тосхойдун диэн тыл эгэлгэтин этэллэр кэргэнэ Иван Егорович, оҕолоро Егор, Федор, Мария, Зоя, Күтүөтэ Айаал, сиэннэрэ Никита, Эрсан, Кэрэ. Дьокуускай куоракка олорор таптыыр кэргэнин, күн күбэй ийэлэрин, эйэҕэстэй бэйэлээх эбэлэрин, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, үлэ бэтэрээнэ Роза Николаевна Павлованы 65 сааһын томточчу туолбут үөрүүлээх күнүнэн истиҥник эҕэрдэлииллэр, алгыс тыл аламаҕайын аныыллар. Биһиги ийэбит Роза Николаевна 37 сыл устата Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет государственнай тыйаатырыгар эҥкилэ суох үрдүк таһымнаахтык үлэлээбитэ. Билигин сынньалаҥҥа олорор. Биһиги кининэн киэн туттабыт. Күндү ийэбит, биһиги тоспутугар уҕараабат кыһамньыгар, мэлдьи күүс-көмө, сүбэ-ама биэрэ сылдьаргар махтанабыт. Баҕарабыт күндү мааны киһибитигэр кэргэниҥ, оҕолоруҥ тапталларыгар далбарданан, сиэннэриҥ ситиһиилэринэн сэниэлэнэн, кырдьыга кыайтарбакка, ыарыыга ылларбакка уһун дьоллоох олохтоноргор. Кууһабыт, сырылаччы, сыллыыбыт диэн үөрэн-көтөн туран этэллэр кэргэнэ Владимир Прокопьевич, кыргыттара Светлана, Анна, күтүөттэрэ Вячеслав, Григорий, сиэннэрэ Виктория, Диана. Алаһым салгына арыгылыыр. Тапталлаах күн күбэй ийэлэригэр, эйэҕэс эбэлэригэр Сунтаар улууһун ытыктабыллаах олохтооҕо, үлэ бэтэрээнэ Людмила Семеновна Тимофееваҕа Россия Федерациятын доруобуйа харыстабылын туйгуна аатын сүкпүтүнэн уонна ыал буолбут 44 сылларынан ис сүрэхтэн тахсар сахалыы сайаҕас тылынан уруй улуутун айхал ааттааҕын эҕэрдэ эгэлгэтин аныыллар. Тулалыыр эйгэҥ оһуорданан күннээҕи кэрдиин симэннин, дууһаҥ туоххаһыйбатын, сүрэҕиҥ хомойботун, санааҥ сарыаллыы сырдаатын, саһарҕалыы үтүөнү аҕаллын, эн санааҥ күүһэ мэлдьи холобур буолар, эн үтүөҕэр, холобургар бигэнэн, күн бүгүн биһиги дьоллоохпут. Бастыҥ санааҥ барҕара, соргулаах санааҥ салалла, кэрэ санааҥ кэскиллэнэ, ыра санааҥ туола туруохтун, таптыыбыт, сыллыыбыт диэн кэрэ-мааны киһилэригэр эҕэрдэ эйэҕэһин этэллэр, кэргэнэ, оҕолоро, күтүөттэрэ, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Тапталлаах ийэлэрин, эбэлэрин, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Российскай Федерация иитии-үөрэтии эйгэтин бочуоттаах үлэһитэ, Өймөкөөн улууһун баһылыгын бастыҥ учуутал гранын кыайыылааҕа, Кривошапкин аатынан төрүт орто оскуолатын нуучча тылын уонна литературатын учуутала Виктория Ивановна Атласованы 60 сааһын туолар кэрэ бэлиэ күнүнэн ис сүрэхтэриттэн итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр, алгыс тыл маанытын аныыллар. Кэрэҕэ үтүөҕэ сирдиир күндү киһибит. Эн биһиэхэ үтүө холобур, сирдьит сулус, күүс-көмө буоларгар, барыбытыгар бигэ тирэх, туллубат тулааһын, кэрэҕэ үтүөҕэ сирдиир, кытаанах өйөбүл буоларгар махталбыт муҥура суох. Ыра санааҥ ыксалаһан туоллун, барыта табыллан баар буоллун. Эн дьулууруҥ дьону үлэҕэ көҕүлээтин. Чэгиэн-чэбдик буол күндү киһибит, эйэҕэс майгылаах сүбэһиппит. Үйэҥ тухары дьоллоох олохтон, барытыгар үрдүк ситиһиилэн. Биһиги эйигин олус күүскэ таптыыбыт дииллэр эҕэрдэни кытта тапталлаах кэргэнэ, уолаттара, кийииттэрэ, кыракый сиэнчээнэ, бииргэ төрөөбүттэрэ уонна аймахтара. Күндү кэргэнин күн күбэй ийэлэрин, эйэҕэс эбэлэрин, кыыһын, эдьиийдэрин, Кладкин аатынан бириэмийэ лауреата, тыа хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Марина Христофоровна Николаеваны алтуон саан туолбут кэрэ-бэлиэ үбүлүөйүнэн Айыы сиригэр үктэммит алгыстаах күнүнэн ис сүрэхтэриттэн үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлииллэр, күн сирин үтүөтүн барытын аныыллар. Күндү киһибитигэр кытаанах доруобуйаны, үгүс үөрүүнү, күн сиригэр баар үтүөнү, дьоллоох уһун олоҕу баҕарабыт. Биһиги туспутугар ахсаабат кыһамньыҥ, эйэҕэс сыһыаныҥ, болҕомтоҥ, өйөбүл-тирэх буоларыҥ иһин барҕа махталбытын тиэрдэбит. Барыбытын түмэр дьоҕургун угуйар күүскүн сыаналыыбыт, киэн туттабыт, холобур оҥостобут, эйигин таптыыбыт, сыллыыбыт, ууруубут диэн ис сүрэхтэн этэллэр кэргэнэ, уолаттара, кийииттэрэ, сиэннэрэ, ийэтэ, бырааттарын, балтыларын, дьиэ кэргэттэрэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Дьаҥхаады нэһилиэгин Төхтүр бөһүөлэгин олохтооҕо, истиҥник таптыыр, күндүтүк саныыр кэргэнин, ийэлэрин, эбэлэрин, кийииттэрин, ийэ кылынын, хотунун Маргарита Спиридоновна Яковлеваны 60 сааһын туолбут кэрэ бэлиэ күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр, ис сүрэхтэн этиллэр иһирэх тыллары тиэрдэллэр. Эн биэс оҕону күн сирин көрдөрөн, иитэн, үөрэттэрэн, олох суолугар атаарбыккынан киэн туттабыт, сүгүрүйэн туран махтанабыт. Күндү киһибит, дьоллоох буол, чэгиэн-чэбдик сырыт. Ылсыбытыҥ ыпса, туппутуҥ тупса турдун. Ситиһии сиэттистин, уйгу-быйаҥ тосхойдун. Кэрэ санааҥ кэскиллэнэ, ыра санааҥ туола туруохтун. Эдэрдии эйэҕэс дууһаҕынан, булгуруйбат сайаҕас санааҕынан, соргулаах сүбэҕинэн үтүө холобур буолан, кэргэниҥ, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, чугас дьонуҥ тапталларыгар, истиҥ сыһыаннарыгар угуттанан, үгүс үөрүүлээх күннэн, уһун уруйдаах олохтон диэн алгыыбыт дииллэр Маргарита Спиридоновнаҕа эҕэрдэни кытта кэргэнэ, оҕолоро, эдьиийдэрэ Майдина, Елена Васильевналар, күтүөттэрэ, кийиитэ, сиэннэрэ. Сиккэр тылга сипсийэбин, Эр-сэмэрбин сурабын, Күүтэр күндү киһибин, Көрдүҥ дуо диэн ыйытабын. Сиккэр тылым сипсийэхтиир, Бэйэбиттэн Түргэн сүүрүк үрэхтэн Эр-сэмэр мин сураһабын Күүтэр күндү киһибин Көрдүҥ дуо диэн ыйытабын Долгун үрэх сүрэхтиир Бэйэттэн ыйытахтыыр Уһун сири устубутум Эн киһигин көрбөтөҕүм Ханна ханна баргыный Ханна ханна сылдьаҕыный Үрдүк дьолу аҕалаҥын Киирэн кэлиэн искэччи Ол эрээри эрэнэбин Эр-сэмэр мин кэтэһэбин Уоттаах таптал кынаттанан Киирэн кэлиэ күндү киһим.